Nagdudumati programa ti Department of Labor and Employment tapno matulungan nagiti umili nga awanan iti panggadan. May isa ti programa at tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers wenno tupad. Update iti daytoy a programa ipaay ni Christine Bornolia sa Baway. Nabaligian na isayangkat iti payout karagiti kwalipikado a benepisyaryo iti tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged displaced workers wenno tupad, babaan iti dole iti Cordillera. May sa karagiti benepisyaryo ti programa ni Judy Viloria Manipod Malubibit Sur Flora Apayao, ang nakaawat iti payout na babaan iti programa. Siya si Judy Viloria from Malubibit Sur Flora Apayao. Thank you so much, LD Flora. And tupad program. Nagyaman kami ti ato sa dito nga tupad program kaya ato iti nagfeel na tulong pa na kami lalo na nakitikasakulan minang daw ang bakit nagfeel na iso'y labanag parang nagagabi nagyaman. Nalausmat ti panagyaman ni Romel Miranda Manipod Malayugan Flora Apayao kas may sa karagiti benepisyaryo ti tupad program. Maraming salamat po sa Dole at sa LGU Flora at naging beneficiary po ako ng iba. Gagamitin ko po ito para sa Ang tupad ay yung programa ng Department of Labor and Employment na tulong panghanap buhay sa mga displaced at disadvantaged people. Iti datos ti opisina, dumanon iti 22,000 ti pakabukla na benepisyaryo ti tupad program iti rehiyon as of August 25, 2026. Kaadwan iti probinsya ti Abra, adumanon iti nasrok 7,000. Sumaruno ti Mountain Province ken Benguet nga adaan iti nasurok sag 4,000. Ken nasurok sag 2,000 iti Kalinga ken Ifugao. Bayat an nasurok 9,000 iti Baguio City. Sigun iti opisina dakkel ti maitulong ti tupad program kadagiti individual at temporaryo nga awanan iti trabaho. Ken dagiti adaan iti panggedan ngem saan ang makaanay iti pamilyada. Babaan iti programa, makapagtrabaho kan maadaan iti temporaryo a birok dagiti benepisyaryo. Impasigurado ti opisina ang nainget ti pan nakavalidate dagiti aplikante tapno dagiti rumbeng ti agnomar. Sana hindi tayo umasa sa ganitong klaseng programa na temporary lang, no? Mas mabuti na isipin natin na magkaroon ng sustainable na source of income gaya ng DOLE Integrated Livelihood Program dahil nga yung ating tupad ay pansamantala lang ito, parang pantawid lang ito eh. Pagsagsaganaan mo ti Dole Cordillera ti maisayangkat as simultaneous tupad payout intun sumaruno a bulan. Christine Bornolia sa Baway para iti Pagilian.